Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 22 tarík Me mac 2017, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Musolman ókkol adomabazir cíkar óiye hoiyé Amerikar presidente. Malaysiar mazé Rohingya ókkolor hóboror ziyarot. Mektilar bortar dorhánat no baser musolmanor bacca óile. 6000 dula Ramzanor gezar intezam begór kemp ókkololla. Hóboror tofsil. Gella hailla musolman dec ókkolor Saudi Arobor rajdán Riyadot ijlas goijjé dé ibát Amerikar president Donald Trumpe tokrir goijjé dé ere duniyair adomabazi ókkol beggúnor osol nicana musolman ókkol buli hoiyé. Atongwadi terrorist hoó dé adomabazir osol cíkar musolman ókkol dé tolla cíkar óiye dé cíkari beggúnor cótkara 95 zon musolman dé yián zanai diyé. Adomabazir zoriya zan giyé goi dé iín, dukkót foijjé dé iín cótkara 99 zon musolman dé tolla musolman ókkol osol don niser sindi boinné buli Amerikar president Donald Trumpe Arab Islamic American ijlasot hoiyé. Ziyán adomabazir kilaf karwai goríbolla musolman lidar ókkolore zor dibar tokrirot zahir goijjé, zere musolman dec ókkolottí sordar ókkol 50 zon lóti házir óiye. Arkanottí zulumor zoriya bidec zaibálla kucíc goijjé dé Rohingya musolman ókkol zalim adom códoror cíkar ói zan hárai felaiyé dé ítarar lac ókkol Thailand Malaysiar címar elakar zoñlot gañrai aijjé dé inti tuli Islami torika loi dofon goraiyé dé Malaysiar hoborstanot Rohingya cúk sinta ókkole gella hailla ziyarot goijjé, ziyánor muzubani pece házir fúnai diya zar. Ar ita ma bafore, baf mare dase ei futuan tuáñra fosaiba buli, ei kilippan fosaiba buli mui beci aca gorom. Báiyain, ei edahotti fizotti ei funu dehó di ma boinora, ei maiyafuinor hóbor, iín desi beggún morotfuin ar baf bái ókkolor hóbor, Malaysiar maze, Thailandor maze mori mari félai de, dalal loke baijje mari félai de, zai zulum gori mari félai de. Ei sa ma boin ókkolor hóbor ókkol tuáñra aijja sailo baf bái ókkol, hudun hudun aijja dese, aijja 21 tarík, aijja dese, aijja 5 mac, 21 tarík 5 macor maze aijja dese dinor 2 bazi lotti aijja dese asóror azan dide asé dese, añára dese yiánor maze ai, e ziyarot goríbilla buli cámil óiye, Allah dile Rohingya báiyain tuáñra meherbani gorí aijja ei dalal ókkole, ei jasu ókkole Thailandor maze baijjai, dóijjai, mai tar base nobar no fani, dabai ki nobar no dabai no ocud, engori di mari félai de ma boin ókkolor hóbor baf bái ókkol tuáñra saiba buli mui beci aca gorom. Mektilar maze asé dé bor doktorhánat bacca zonomolla zadde musolman óile bacca no basé dé wakiya ókkol ór dé yiánolla bacca zonom di bacca no basé dé ma ekzone hóbordar gorí diyé. Doktorhána yiánot musolman baade beggúnor bacca ókkol baser, muthe musolmanor bacca no basé dé. Bacca zonom ódde yadde zonom ói baade ziyata tákile yó 5 minit baade intekalor hóbor maare diya za. Ar baccar lacore plastik poli begot bunda bandi felaiyére ar 20,000 tiañ dile gañrai felaibo hoi insaniyot sára solluk ókkol gorér buli yó hóbor dar goijjé dé íbaye zahir goijjé. Háñra gá uiththé dé fua ekzonore elac goitté giyé dé íbare yó ono diyan no di uzan lamanir injekcon mari diyé, ziyánor zoriya gá lamani bordacor baáre ói intekal ói giyé goi. Toi baade lettua faní goré dé dabai mari diyé buli 3.5 bosóijja zoikka fua dui zonottí ekzon zibár intekal óiye íbar ma Saraye buzaiyé. OIC insani sanda edde Kataror Al Afif Sadakar daiyor maze razir abbot ekkán óiye, ziyán Rohingyar babote intezami ókkol fúañti mili goríballa dostokot gorá giyé. Foila cúrut intezam hísafe Arakan begór kemp ókkolor Rohingya ókkololla Ramazanor geza 32,000 maincór 6000 dula defaraibar razir abbot óiye. Iín foóñsaibar intezamolla zendilla gorá fore endilla kucíc gorá zadde yián hóbor faa giyé. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.